Kardom, kadokave do-an pusitame, neli pini ningduk jir ahijir esang nanglitum aphan parju ponji aphansi chesik iklo, jasemet pet ningduk dam ke lalo, non het jong ilitum kadokave ta labangso birta arju iklonglo. Karlitang Bidya Sing Lekthe alangli inut Forest Department along voreng asai klembang. Lasi alangli thilot pen sitame alangliphan ilitum alangli hem an pon pen ili Karbi aron ateng pen alangliphan ilitum kithi kapenchong ponji pu-an ta ilitum klem pon iklongle la. Labangso ning ke-oi ningduk thek iklongsi neli ahin pen tame alanglitum anokhum isi aphan jat pe pi pajir dun thekthe sitame karlitang abangphu Bidya Sing Lekthe alangli karjong chomrong me dodun thakmeji aphan neli ahin pen alangliphan hirjir esang pen alangliphan ilitum Karbi longri keraikom thek inut hokpet anokbe hok pen neli labangso hirjir esang alangliphan panong pensi tok pon iklo. Tangte non ahirjir le ilitum arju pon iklo na. Kardom. Ahirjir men lake longri raikom asakhi na. Tokbang neli Sar Rohon Bey, Karbi Lammet Amei, Volongkomji Aro, Chomme Chongphang klembang. Lonang ahirjir men longri raikom asakhi na. Nang inut Karbi Anglong pen nampi raikom asakhi klem. Longri aphan jorani vang kondet dat nangpu kehon vang. Nokhum pen kahelo ko-an, chitim ingphat pen kachesong. Kecho kejun ketong pen nang, jo pedap kedo kethak nang. Dengmet dengphang do-an aphan hakir pisi ke-or kechan, athe varmon keme do-an lahai pensi do-i chenam. Bonta kanghu aso aning pini matsing nepthek puta inghu ponlong nangpo atheng kachithu kache-ap pen bangso alam pen nangketang kopai ta nangphan pupuson. Nangthang daireng abipin pen chomang arideng kithi nang. Ningdukji chenam netum non nangrasek longle pen nangphan. Runme nangmethang along an nangkevan thekthe pen nangvan. Nini joni damdet non an si netum nangphan kachevan. Nang hache adurmi arong nangkeparong doji aphan. Netum aphan nang ranam son chomlin le dodun thakdun ta nangcheraidun komra un-an. Kesung boi an nepajok non. De pi raikom asaikhi nang. Chomrong me dam me jumi nang. Chomrong me.